махуэ фӏыуэ псоми! Нобэ фэзгъэлъагъуну сыхуейщ лэкъум зэрагъажьэр, зэрапщыр. Мы рецептыр куэд щӏауэ сиӏэщ. Лэкъумхэр ӏэфӏ мэхъу, сигу ирохь лэкъумхэр. Мыбдежым къэсщтащ шэуэ зы литрэ. Шэм хэслъхьащ бжэмышхышхуэу фошыгъу бжэмышхитӏ, сгъэхуэбащ. Дрожжу зы бжэмышх цӏыкӏу хэслъхьащ. Дрожжыр къэтэджыху, хэслъхьэнэхэр согъэхьэзыр. Зы джэдыкӏэ сыудэри, мис мыр зы джэдыкӏэ мэхъур, сыудэри сгъэуващ. Содэ тӏэкӏу бжэмышхыпэм фӏэлъу, апхуэдиз шхуи хэту, зэӏысщӏэри къэзгъэтэджащ. И тхъуцӏынэу Тхъуцӏынэу такъыр тӏэкӏу хэслъхьэри згъэхуэбащ. Солью не переборщите, потому что если с горочкой взять две чайные Дрожжи ложки, это къэтэджа будет иужькӏэ, очень много. И лакомы бжэмышх получатся цӏыкӏуу соленые. бжэмышхитӏ шыгъу На хызолъхьэ. 2 столовые Флъэгъуащ ложки иджысту сахара схуэдизми, с горкой. и щхьэфэр Я положила теудауэ, 2 чайные езыр нэхъ ложки мащӏэжу мэхъу. без горки. Шыгъур куэду къыщхьэдэлъэлъэхыу хэплъхьэмэ, лэкъумыр шыугъэ хъунущ. Мис иджысту джэдыкӏэр хэслъхьащ, иджы содэ къэтэджар хызокӏэ, тхъуцӏынэри иджыри хуабэу щытщи, мис хызокӏэр ари. Тхъуцӏынэр гъэхуэбауэ, къэгъэвыжауэ щытын хуейщ. Иджы тхьэв зэхызолъхьэ. Сэ сызэресауэ шэм хьэжыгъэр хызокӏутэри, хуэмурэ си ӏэм ецӏыху сыт щыгъуэ хьэзыр хъунэми. Иныкъуэм хьэжыгъэ нэхъапэ иралъхьэри, хьэжыгъэм шэр хакӏэ. Ауэ сэ мыбы сесауэ хуабжьу сфӏэтыншу мыпхуэдэу зэхызолъхьэ. Мыбдежым гу лъытапхъэщ, тхьэвыр тӏэтӏэӏей фымыщӏ, быдэуи фымыпщ. Щабэу щытын хуейщ тхьэвыр. Мис тхьэвыр хьэзыр хъуащ. Напӏэлъэщӏ цӏыкӏу тызолъхьэри и щхьэм хуабэм согъэув, сыхьэтитӏ, сыхьэтитӏрэ ныкъуэрэкӏэ зыкъиӏэтынущ тхьэвым. Мис мыпхуэдэу тхьэвым зыкъиӏэтащ, тхьэври хьэзыр хъуащ. Мыпхуэдэу хуэкӏыхь щӏыкӏэу сощӏри, хун щӏызодзэ. Мис мыхуэдизщ и ӏувагъыу фхун хуейр, пӏащӏэ ӏей фымыщӏ, ӏуви фымыщӏ. Дагъэу сыгъэхьэзырыр мыбдежым литрищ, литрищрэ ныкъуэрэ дагъэу искӏащ. Лэкъумри сыхури, плӏимэ цӏыкӏуу зэгуэзгъэжыжащ. Псори хьэзырщ. Дагъэр къэплъа иужькӏэ лэкъумыр хэслъхьэн щӏызодзэ. Дагъэр къызэрыплъар дауэрэ къэфцӏыхун хуей? Феплъмэ, и щӏагъым зекӏуэу щӏедзэ дагъэр. Ауэ нэхъ ӏупщӏу къывгурыӏуэным щхьэкӏэ, зы тхьэв такъыр цӏыкӏу хэвдзи, жьэуэ щӏидзэмэ, мис мыпхуэдэу макъ ищӏу, дагъэр хьэзыр хъуащи, лэкъумхэр хэфлъхьэ. Лэкъумым зэуэ зыкъызэриӏэтын, зыкъызэриӏэту, мис мыпхуэдэу зыкъиӏэту щыщӏидзэм и деж зэуэ зызогъэзэкӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, и щӏагъыр жьэху сежьэмэ, итӏанэ схузэгъэзэкӏыжынукъым. Зэзгъэзэкӏа иужькӏэ, жьэху сожьэ, жьа иужь хызогъэзэкӏыжри, мис иджыри зэ жьэжмэ, къыхызохыж. Мафӏэр гуащӏэ ӏейуэ щытын хуейкъым. Мафӏэр ину дэшеямэ, щӏэх жьэнэщи, и кӏуэцӏыр тхьэву къэнэнэ, лэкъумыр цӏынэ хъунэ. Хуэму щытмэ, мафӏэр хуэмри фӏыӏым. Зыкъиӏэтӏым щӏэх, дагъэ зыщӏефри, щыпшхкӏэ лэкъумыр дыдж мэхъу, пхуэшхым. Си рецептыр фигу ирихьамэ, фигу ирихьамэ, хуабжьу си гуапэ хъунущ. Фыгъажьэ, фи унагъуэм щӏэсхэр фыгъэгуфӏэ, лэкъум ӏэфӏ яхуэвгъажьэурэ. Дахэмкӏэ уи бгыщхьэ хужь лъагэхэм игъэщӏэращӏэу щытепсэкӏэ уей. Къуалэбзу бзэрабзэри бгы лъапэ мазэм къыщоӏури уей. Си гум пӏейтейуэ сынехь уи деж. Къуалэбзу бзэрабзэри бгы лъапэ мазэм къыщоӏури уей. Си гум пӏейтейуэ сынехь уи деж. Адэжь щӏыналъэуэ си псэм и плъапӏэуэ си пщӏыхьым хэтыр уэ зыр къудейщ. Адыгэ пшыналъэ си гур игъафӏэуэ гупсысэ ӏэфӏым сыхедзэр уей. Губгъуэ хуит дахэхэм уи мэзышхуэ щхъуантӏэхэм сыныпхуозэшыр сэ сыт щыгъуи уей. Уи пщащэ дахэхэм, уи щауэ хахуэхэм хуэзгъадэ теткъым сэ зымикӏ дуней. Дэнэ сыщыӏэми, сыт сэ сымыгъахъэми, адыгэ нэсу зызобжри уей. Адыгэ хабзэм нэхъ къабзэ дунейм щымыӏэу солъытэри уей. Адыгэм сэ сыропагэр уей. Адыгэ хабзэм нэхъ къабзэ дунейм щымыӏэу солъытэри уей. Адыгэм сэ сыропагэр уей. Адэжь щӏыналъэуэ си псэм и плъапӏэуэ си пщӏыхьым хэтыр уэ зыр къудейщ. Адыгэ пшыналъэ си гур игъафӏэуэ гупсысэ ӏэфӏым сыхедзэр уей. Адыгэ хабзэ къэпшынэри бзэрабзэмэ, щауэм и пщащэр утыкум къыдеш. Джэгур дахащэмэ, ӏэгури дэщащэмэ, фӏылъагъуныгъэми и гъуэгур хеш.